Acciones. Una primera observación: f de z igual real de z no es derivable, en ningún punto z que pertenece a los complejos. Segunda observación: h de z igual z conjugada no es derivable en ningún punto z que pertenece a los complejos. Tercera observación: g de z igual norma de z al cuadrado es derivable solo en el origen. Aparte, proposición: si f es derivable en z sub 0, entonces f es continua. En z sub 0. Prueba de esta proposición. Primero, recordemos la definición de continuidad de una función. Recordar: f es continua en z sub 0 si y solo si límite de f de z cuando z tiende a z sub 0 es igual a f de z sub 0. Voy a necesitar esta definición para la demostración de esta proposición. Entonces, considere f de z menos f de z sub 0. Considere f de z menos f de z sub 0 como f de z menos f de z sub 0 sobre z menos z sub 0 multiplicado por z menos z sub 0, considerando z diferente de z sub 0. Ahora vamos a tomar límite miembro a miembro, es decir, tomemos el límite de f de z menos f de z sub 0 cuando z tiende a z sub 0. Es el límite de f de z menos f de z sub 0 sobre z menos z sub 0 cuando z tiende a z sub 0 por el límite de z menos z sub 0 cuando z tiende a z sub 0. Ahora, el f de z sub 0 es una constante. Entonces quedando límite de f de z cuando z tiende a z sub 0 menos el límite de una constante es la misma constante. El segundo miembro: definición de la derivada f' de z sub 0.
multiplicado por cuando z tiende a z sub 0 es 0. Como vemos, este producto es igual a 0. Entonces, diremos que el límite de f de z cuando z tiende a z sub 0, como usted ve, esto vale 0, pase al otro lado, es igual a f de z sub 0. Que usando la definición de continuidad, entonces f es continua, f es continua en z sub 0. Muy bien, nota el recíproco no es cierto. Bien, este será como un ejercicio para probar en casa. El recíproco no es cierto. Muy bien, ahora veamos el álgebra de las funciones derivables. Vamos a considerar f, g, que va de u, su conjunto de c, en c. Funciones derivables. Funciones derivables en z sub 0 que pertenece a u. Entonces, vamos a hallar la primera propiedad, una constante k por f, la derivada de una constante k por f evaluado en z sub 0 es k por f' de z sub 0, donde k es real o complejo. Veamos una segunda propiedad. La segunda propiedad nos dice que f más g, la derivada de una suma en z sub 0, es igual a f' de z sub 0 más g' de z sub 0. Ahora, si es una diferencia de funciones, f derivada de f menos g es la derivada de f en z sub 0 menos la derivada de g en z sub 0. Tercero, derivada de un producto. La derivada de un producto es la derivada del primero por el segundo, más el primero por la derivada del segundo. Cuarta propiedad. 1 sobre f, la derivada de 1 sobre f, evaluado en z sub 0. No es sino menos f' de z sub 0 entre f de z sub 0 elevado al cuadrado, siempre que f de z sub 0 es diferente de 0. Y como última propiedad es la derivada de un cociente. La derivada de un cociente es la derivada del primero por el segundo menos el primero por la derivada del segundo dividido por g de z elevado al cuadrado, donde g de z sub 0 es diferente de 0. Bien, ahí tienen las 5 propiedades, lo que he denominado álgebra de las funciones derivadas.